Sekreter Prensipal pour Finans, Msye Ahmed Afif, in dir ki sa lagreman ki Sesel in gannyen avek bann lenstitisyon ek endividi ki an deor Paris Club i reprezant en rediksyon enportan dan stok det Sesel. Sa lagreman i fer ki sa bann lenstitisyon ek endividi ki Sesel i dwa larzan in aksepte pour cancel lanmwatye sa sonm preski 300 milyon dolar ki Sesel i dwa zot. Sa rediksyon i pou apepre 150 milyon dolar. An menm tan, zot pe etal repeyman lo en pli gran lespas letan. Sete an 2006 ki Sesel ti lans en bond enternasyonal lavaler 230 milyon dolar avek sipor lakonpannyen Lehman Brothers. Sesel ti osi lans en lot lenstriman moneter lavaler preski 55 milyon ero. Sesel ti pou repey sa par 2011 a en to lentere 9.125%. Me avek difikilte ekonomik, Sesel ti averti bann envestiser ki i pa pou kapab onor son repeyman. La negosyasyon ti konmanse lo en formil pour en nouvo kondisyon repeyman. Bann negosyasyon pa ti fasil, parski en dimoun ki'n pret ou larzan, i trouv li difisil pour li aksepte en rediksyon, e menm pour aksepte sa larzan bokou pli tar ki li ti'n anvizaze. Me nou'n reisi, avek sipor lenstitisyon miltilateral tel ki IMF, tel ki Labank Mondyal, e mon bezwen mansyonnen osi, ti tre enportan ki nou ti annan sipor Labank Devlopman pour Afriken, ki ti ofer sa ki nou apel en partial guarantee. Setadir, i donn en sonm e pour sa sonm, i garanti repeyman ziska lavaler sa sonm ki garanti. E sa pour bann bondholders i en bon sekirite. Parski zot vwar ki sa nouvo deal ki ou'n met devan zot, i serye, e ki dan le ka kot ou annan problenm, ou menm annan garanti en lenstitisyon ki annan en bon repitasyon. Swivan bann negosyasyon, gouvernman ti prepar sa nouvo lof ki ti lanse le 7 Desanm 2009 pour en semenn. E nou ti tre kontan, me nou pa ti sirprann parski nou ti annan bann bon sinyal ler nou ti lans sa lof. Nou ti tre kontan pour vwar ki 84% bann bondholders ti'n deside pour aksepte sa nouvo lof. E ki fer ki i otomatikman i trigger en clause ki fer ki sa bann nouvo kondisyon i vin binding lo bann larestan osi. Savedir sa 16% ki pa ti'n dir pour dir zot aksepte, sa i vin binding lo zot. E sa ki reste prezan, se vreman pour nou finaliz tou bann papye legal. E sa i dan prosesis aktyelman, nou bann konseye finansyel e legal pe travay avek tou sa ki nou apel bann clearing houses, bann fiscal agent, et cetera, pour nou kapab met tou bann dokiman an ord pour ki sa write-off ki Sesel in gannyen, ki dan montan plis ki 150 milyon dolar, ki en sonm konsiderab pour Sesel, e ki nou krwar i pou met Sesel lo en bonn vwa an se ki konsern son abilite pour repey son det e pour mentenir en bon rekord kredibilite avek tou son bann creditors. E apard sa rediksyon anviron 150 milyon dolar dan stok det Sesel avek sa bann lenstitisyon ek endividi, sa nouvo lof i osi annan bann konsekans lo to lentere ki Sesel pou peye. Parey Msye Afif in eksplike, dat e lakantite lannen ki Sesel pou konmans repeye pe osi sanze. Bon, sa bann kondisyon i ganny spell out dan sa ki nou apel sa exchange offer. Me teknikman, Sesel i pou konmans repey sa bann sonm depi lannen 2016 ziska lannen 2026. E antretan, nou konmans pey lentere lo sa balans ki reste apre sa write-off. E sa bann lentere i bokou pli ba ki lentere ki nou ti pe peye avan, ki ti 9.125%. Sa bann lentere i konmans osi ba ki 3%, me ofiramezir ki letan i pase, i monte, i vin 5% e i monte ziska 8%, sirtou ver lafen sa peryod, sa pre. E apre sa group dimoun ek lenstitisyon ki nou'n negosye avek, ki bann lezot ki reste pour nou reschedule nou det? Bon, Paris Club avek bann bondholders ek noteholders, i reprezant en sonm sibstansyel dan nou external debt. Nou external debt an Desanm ti anviron 695 milyon dolar. Avek sa rediksyon, nou pou pros pour ariv 500 milyon dolar, ki en rediksyon sibstansyel dan det Sesel. E larestan ki pou reste pour bann det avek bann gouvernman tel ki Lenn, Lasin. Nou osi annan lezot sonm en pti pe pli pti avek, par egzanp, Lalibi, Lalzeri. Epi nou annan lezot loan komersyal, par egzanp, MCB, nou annan loan avek Barclays Bank, e nou annan loan avek Nedbank, etcetera. Me sa bann, nou dan en prosesis negosyasyon avek sa bann lenstitisyon. Nou espere, parey sa sikse ki nou'n rankontre dan sa de pli gran group creditors, nou anvizaze ki nou pou fer bokou progre pandan bann mwan ki pe vini.